Mae'n nosweithio tan 3 a 4 a 5 o gloch yn y bora. O roi a fi'n poeni bod nhw'n dechrau cael affair. Dyna wir ni? Just iawn. Dwi'n syni, mae dim ond amau o ti gwe. O, mae'n gwneud gymryddion yma. Idris, ti'n gweld y job? O na, y meistr. Ie. Fel oedd yn dweud, mae yna lyfr arall ar ôl hwn. Da ni dechrau cyfrol 2 tra. O'n i just mynd i weid, mae'r stwff gore dal gyda fi ar y peiriant recordio sydd ddim wedi cyrraedd y llyfr eto. Y stwff nhw ddim eisiau roi yn y llyfr, chymod? Ie. Fe dda hwnna mas blwyddyn nesaf, heb bod nhw'n gwybod hynny. Nath Alun ffonio'n mis ynawr, ie. Ie. Nath o ffonio, diwn. A eisiau sgwennu llyfr. Ac wyt ti'n gweld tre, do'n i'm yn siŵr iawn ag iawn. Achos, ych chi'n gweld, solthyn diwn. Gocs da ni, reit. Ynde? Oce. Gocs da ni, reit. Ac iawn yna fi. Hey, calm down. Di di sefyll sy'n ôl i mi. Ie. A dy'r gocs sy'n mynd i ddall y llyfr yma. Yna iaith bach o wahanol, oes? Oes. Da ni yn y gogledd ar y bennau di, de. Ar yr enau di. Yna fo, da ni'n dysgu fo. A wedyn, yn y de, mae gen nhw wel y jiw ag ydi gloi. Ia, hwntw. So, oedden ni'n poeni, yn trefn yma, ydyn ni'n rhoi job i Alun, ondwych chi be? Reit, twr fyddyn rwan de, da ni'n bod yn gweld i lot o erbyn rwan de, mae Alun Gibbard yn gwneud split personality. Mae'n hannar swlth yn hannar gog. Da ni wedi sortio fatha. A sgyn i'n problem efo hwnna? Getting there. A hefyd, cyn i'n hofio, pen ddodd Alun Gibbard i fyny gynta, oedd o'n non-smoker ac yn teetotal a non-smoker. Erbyn heddiw te, yn alcoholic ac yn passive smoker. So, sy'n gobeith i fi o se? Wy'n gog, alcoholic a passive smoker. Dim ond ys nabod y ddau yma. Felly mae nhw wedi newid yn fywyd i yn sicr. Oce. Falle. Ond, jyst i ofyn ambell i gwestiwn. Mae'n siŵr o fod yn brofiad od i eistedd gyda rhywun chi ddim yn nabod a dechrau siarad am eich bywyd. Y broblem fwyaf gynnu ni o bod ni'n gorfod cofio nôl dros 20 mlynedd. Mae 40 years yn lot fawr amser. Yn enwedig yn oed Tony. Mae gynnu chi... Mae gynnu fo 10 mlynedd yn eis. Mae gynnu fo... Cario ma'n rwbio. Hwnnw oed cofio. A gweithio'r modd, mae gynnu fo beth da ni'n alw yn y grisio yn Alzheimer's disease. Beth i? Na fo lwch, ti'n bod pwy ti? Beth i? Tony. Pwy hwn? Deth eich wedi. Ond, na, mi oedd o'n brofiad yn hygol. Chos pen oedden ni'n dechrau tio cofio, triwch chi, unrhyw un yna chi tio cofio 20 mlynedd yn ôl, a da chi'n meddwl bod chi'n cofio'n union beth ddigwyddodd. Wel, pan yna ddau yna chi'n tio cofio, mae'ch coch chi'n hollol wahanol. So, mi o'n i'n meddwl yn sicr bod fi'n gwybod be oedd un stori, a wedyn oedd Tony'n dweud, na, di fel oedd i'w gwbl. A tydi, ta chi'n darllen y llyfr yma, mi fyddwch chi'n ffeindio dros da chi hunan, dydi Tony fi'na ddim yn ffrio. Dar yn i rioed. Beth? Celwydd noeth. Na fod yna. Wyddoch chi, mae Alun Gibbard... Dechrau rwan. Mae Alun Gibbard wedi sgwennu llyfr fiction. Fiction Gorau. Ond dyna oedd y broblem. Trio cofio be oedd y stori go iawn. Bod ni'n gorfod ffonio pobl, a fy ni'n gofyn be oedd y stori. Ni'n ffonio Idris. Ti'n cofio hyn a hyn, efo'r clwb drama ddyn, efo na nid fel oedd hi. Ffonio'r Hennessys fe sy'n canu fy nhw'n dros blwyddyn, siarad efo Dave, no, it wasn't like that. Dwi'n ôl fan hyn, dwi'n Tony, ti'n cofio noson yn lle, o, ti'n cofio hyn a hyn yn digwydd, ddari yn digwydd. So, dwi di bod yn rhywle arall am rai blynyddoedd, rhyw blaned arall yn rhywle, ond dwi'n bod y gan, fel oedden ni yn cofio un peth, mi oedd rhyw fath o domino effect, ac wedyn mi da chi'n cofio ac yn cofio ac yn cofio, a dwi wedi siarad efo lot o bobl yn y cyfamser, a un efo'n cw, Caryl yma, oedd yr ysgol fe, a mae gen i nhw atgofion, mae nhw wedyn yn eich atgoffa chi, a da chi'n mynd cario mlaen o hwnna,
So, dwi'n meddwl na felly dechreuodd y broses eto. Ti eisiau deud rhywbeth? O'n i'n just mynd i Nawr, dwi'n give up, oge. Dwi'n give up. Alun, cael geg. Nawr, Aloma, carry on. I chi'n cael blas nawr o sut mae'r flwyddyn diwetha wedi bod i fi, alright? 9 awr ar 20 gen i ar dap. 29 hours on tape, okay? Mae hanner y tap, iawn. Mae hanner y tap ar y llyfr yma. Mae'r hanner arall lle yn dod y counter yma. Sam wedi tap. A hwnnw yn dod y counter, oge? Stori arall completely. Go on, Tony. Hwna ti, gweud rhywbeth. Holl o bahanu. Dyn Mae'n y gyfle di nawr. I ymateb i... Oge. Reit ta. Y syniad o eistedd lawr a neud stori dy fywyd, dyw e'n digwydd i bawb. Oedd e'n brofiad od. Oes. Gwych. A dyna ni, diolch yn fawr. Carry on. Na, tŵ ti ddim actually yn meddwl am... Ti'n gorfod byw bob dydd, dweud. So tŵ ti ddim yn meddwl am beth sydd wedi bod, mae'n weithiau chi. Ti'n cofio hyn. Dyna beth sy'n dangos y pobl yn mynd yn hen. Iawn? Wyddoch chi beth sy'n dangos... Dan ni'n mynd yn hen, Wil? Dim colli gwallt, dim spectols, dim piles, rhywbeth chi. Na, dim dyna beth sy'n dangos beth ydych chi'n yn hen. Dyma chi beth sy'n dangos beth sy'n yn hen. Da chi'n cael sgwrs, ti'n cofio hyn, ti'n cofio? O ie, ti'n cofio. Dyna sy'n dangos, ti'n cofio hyn, ydy'r sgwrs, ti'n cofio hyn. Ti'n tos am fori, ti'n bod ddoi? Ie. So, dyna y profiad, i'w cofio, ond mae'n beth od. Pan ti'n eistedd lawr, ac yn trio cofio, mewn ffordd, wyt ti'n ail ddiw dy fywyd, yn dweud? Wyt ti'n ail ddiw dy fywyd, ac ti'n mynd, o, mam bach, pam neis hynna? O, mam bach. A ti'n cofio, esi o hwnna'n eitha rhaid sy'n handi. Ydy Dan Ryn Gwynt yn dweud mae'n y bar yn o'r arglwydd mawr. Diolch yn ydych chi'n mynd. Sorry, darling. Sorry. What did you say? Say something. What did you say? He's picking on me. Oh, you picking on him? Who's picking on him? No, I wasn't talking about you, darling. I wasn't talking about you. He's picking on me. Who? Oh, spitting. I'm spitting. I mean, it's my false tooth, darling. You stand behind me. You stand behind me there. That's right. Dyna chi'n feddwl plentyn, de? Dyna chi sein arall yn mynd yn hen. Okay, I will stop spitting on you now, okay? No, that's...